guna megiken Kata Dibata ras kita ertoto, ertoto kita. La erngadi-ngadi Tuhan, kami ngataken bujur bandu, i bas keleng ate ras lias ate, lias ate i bas kami, Tuhan. Genduari ate kami begiken kerna Kata Tuhan, Kamlah si reh i bas pusuh kami pribadi lepas pribadi, sekelahna kai si enggo ibegiken kami kari, banci iban kami i bas kegeluhen kami pribadi lepas pribadi. Janah lalu kami ertoto Tuhan, man kemahenNdu si pesah Kata Tuhan i bas wari enda, Kam si kuasai alu dem kuasa Roh Kudus Tuhan, segelahna kai si katakenna e me kap tuhu-tuhu arah Dibata nari. Ena ngenca toto kami Tuhan, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Bahan khotbahta si seh man banta i bas wari sendah ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 9 ayat 36 seh ku 43. Perbahanen Rasul-Rasul 9 ayat 36 seh 43, kugeken jenari nina Tuhan. Petrus i Lida ras i Jope. I Jope lit sekalak diberu si enggo tek gelarna Tabita. I bas cakap Junani gelarna Dorkas, ertina belkih beru-beru. Melala kal perbahanenna si mehuli, janah isampatina kalak si musil. Paksa si e sakit ia, jenari mate. Kenca maitna iperidi kalak, iamparkenna i bas ruangen si i datas loteng. Kuta Jope lanosa i Lida nari. Kenca ajar-ajar si i Jope megi berita maka Petrus paksa si e lit i Lida, isuruhna dua kalak ndahi Petrus alu pemindon maka pedas min ia reh. E maka ersikap Petrus jenari berkat ia ras si erlegi e. Kenca seh ia i Jope, ibaba kalak ia ku ruangen si i datas loteng. Kerina kalak si enggo mbalu pulung engkeleweti ia dingen janahna tangis icedahkenna man Petrus uis ras baju si enggo ibahan Tabita asum ia nggeluh denga. Kenca bage, isuruh Petrus kerina ndarat, jenari erjimpuh ia dingen ertoto. Kenca bage, ialakenna kepak mait e janah nina, "O Tabita, kekekenlah." Imedakken Tabita matana, janah kenca idahna Petrus, minter ia kundul. Jenari ijemak Petrus tanna, isampatina ia tedis. Kenca bage, idilo Petrus kerina kalak si tek ras diberu-diberu si enggo mbalu e, iendeskenna man bana Tabita si enggo nggeluh mulihi e. Mbar kejadin e ku belang-belang Jope, perbahan si e nterem kalak tek man Tuhan. Piga-piga wari dekahna Petrus ringan i Jope, i rumah sekalak tukang kulit gelarna Simon. Syalom man banta kerina. Syalom. Iya, lit pepatah ngatakensa, "Tak kenal maka tak sayang." Jadi, kuperkenalken diriku, gelarku Immanuel Efraim Putra Bangun. Aku mahasiswa STT Abdi Sabda Medan, semester 6, janah aku i jenda si pemena kal mindo izin man kam kerina, orang tua kami, tah pe teman-teman kami si pulung i bas gereja enda. Aku reh ku jenda sekalian untuk ngerjaken tugas praktek khotbah. Bage ia. Enggo senge aku izin man Pendeta Wilson, janah tempatkenna aku untuk praktek khotbah i bas bajumta enda. Jadi, enda enggo ka perkenalan singkat, kutata i bas Sukamakmur, adi mentas kam Sukamakmur, banci kam reh ku rumah. Jadi, seh kita ku bas bahan khotbahta, temata i bas wari sendah e me kap nterem kalak si tek man Tuhan. Nterem kalak si tek man Tuhan. Jadi, sope langa masuk kita ku bahan khotbah, banci kita berefleksi ntah sijabap i bas pusuhta sekalak-sekalak, pribadi lepas pribadi, enggo nge kita merasa menang, bage ia. Lit nge kemenangen i bas pusuhta, bage ia. Sebab bahan khotbahta i bas wari sendah mengataken kerna kemenangen si inanami Tabita, kekeken si inanami Tabita. Bage ia. Minggu enda igelari Minggu Jubilate, tapi ersuraklah. Ersurak menandaken kita kalak si tek man Tuhan enggo menang arah kuasa dosa. Dibata reh ku doni enda, mate Ia i kayu salib guna nelamatken kerina manusia. Em tandana kita menang. Tapi banci sungkun i bas pusuhta sekalak-sekalak, enggo nge kita merasa jelma si menang, bage ia. Enggo nge kita merasa bahwasanya kita adalah salah sada kalak si enggo imenangken Tuhan. Bage. Tapi mungkin nungkun kita, uga nge menang e situhuna, bage ia. Labo kita menang erjudi lang, labo kita menang main bola lang, bage. Tapi gua kin menang e, menang e nandakensa kita reh ku gereja, menang e nandakensa kita ertoto man Tuhan, erpengendes man Tuhan, em tandana kita enggo menang. Tapi adi siikuti denga kebiasaan-kebiasaan si dekah, uga kebiasaanta si dekah, si erbansa ceda pusuh Tuhan, si erbansa ceda kecewa Tuhan man kita, em tandana kita langa menang. Oke. Jadi sungkun i bas pusuhta sekalak-sekalak, enggo nge menang kita bas Kristus, kita si menangken dirita sekalak-sekalak, orang tua kami. Labo Dibata si menangken kita, Dibata mereken dalan gelah kita banci menang. Tapi kitalah, nggit kita, nggit tah lang kita menang. Labo, adi Kristus enggo mate siakap, berarti kita enggo menang. Berarti kita enggo banci masuk surga, lang. Nen i bas pusuhta, nen i bas perukurenta sekalak-sekalak. Adi perbahanenta pe si bagi nai denga, erbahan dosa denga, ngelawan denga, nangko denga, langa kita menang. Bage ia. Jadi, kemenangen e reh i bas dirita sekalak-sekalak. Adi enggo sidalani geluhta alu mehuli bagi peraten Dibata, bagi sura-sura Dibata, tek kita, maka kita e me jelma, e me kalak si enggo menang i bas Kristus. Jadi, perlu sieteh maka Minggu Jubilate, ntah pe Minggu Ersuraklah, ikawitken ku bas kata Jobel, ntah pe Jubileum, si irayaken bangsa Israel. Pitu kali tahun Sabat, tahun enda igelari tahun perdamen. Engkai bage? Maka i ja Dibata ndameken kerina bangsa Israel ras diriNa, diri Tuhan. Banci sinen i bas Alkitab, uga bangsa Israel rusur ia mengecewaken Dibata. Erbanci balen, nembah berhala. Tapi bas tahun Yobel e, Dibata erdame ras bangsa Israel. Dibata mengampuni bangsa Israel i bas kerina kesalahenna. Makana, i bas tahun Yobel e, bangsa Israel ersurak ia, pujina Tuhan, sabap enggo iampuni Dibata ia. Bage. E maka, enda me keriahen si tuhu-tuhu man bangsa Israel. Hubungenna, hubungen bangsa Israel ras Tuhan menjadi baik, ras sapih-sapih bangsa Israel pe jadi mehuli hubungenna. Em ia igelari tahun Yobel. Jadi, perbahanen rasul-rasul siwah si enggo ioge ndai bahan khotbahta ngerana kerna sekalak diberu, e me Tabita. Ntah pe bas bahasa Israel, bahasa Yunani gelarna Dorkas. E me kalak si mehuli si dem alu keleng ate. Tabita, ntah pe Dorkas, e me sekalak jelma si dahinna e me pelaut ntah pe nelayan. Tapi ia beluh ia njahit, ia pe usur nampati kalak diberu mbalu-mbalu erban baju, rajar menjahit. Makana Tabita e me kalak si keleng kal ate diberu mbalu-mbalu e nandangi Tabita. E maka kenca mate Tabita, ngandung kerina kalak mbalu-mbalu e. Oke. Perlu sieteh orang tua kami, ntah pe teman-teman kami, pitu kalak ngenca tertulis i bas Alkitab. Kalak si pernah ibangkitken arah kematenna nari. Pitu kalak ngenca. Dua i bas Perjanjian Lama, janah lima i bas Perjanjian Baru. Si pertama e me anak janda Sarpat, e me si ibangkitken oleh Nabi Elia. Si peduaken e me perempuan Suram, si ibangkitken oleh Nabi Elisa. Janah anak Yairus, anak janda di Nain, ras Lazarus, e me si ibangkitken Yesus. Si peenemken e me Tabita, si oge ndai si ibangkitken oleh Petrus, ras terakhir e me Eutikus, si enggo ibangkitken Rasul Paulus. Perlu sinen i bas Alkitab, uga kerina kalak si enggo ibangkitken arah kematenna nari, e me kalak si tek man Tuhan, e me kalak si mehuli janah dem ia alu keleng ate. Banci sinen arah Tabita, uga ia kalak si dem alu keleng ate, uga ia kalak si mehuli, si tek ia man Tuhan. Arah jenda, banci itarik kesimpulen maka adi kita selamat ateta, adi keke ateta arah kematen nari, kematen e ningen labo, misalna, idilo Dibata kita, rempet kita nggeluh lang. Kekeken si gundari e me kekeken si kekal. Kekeken i bas Tuhan. Kekeken i bas sorga, bage ia. Nggeluh kita mulihi, labo kita nggeluh i bas doni enda, tapi nggeluh kita i bas Kristus. Bage ia. Adi pernah sibegi lagu Perausku ke Bak Pardis, em ia. Kegeluhenta si pedua kaliken si bas Kristus, e me kegeluhen kita i bas Pardis. Jadi, adi memang keke ateta mulihi i bas Kristus, adi memang keke ateta nggeluh kita i bas Pardis, e maka iajuk Dibata kita uga kita banci mehuli, uga perbahanenta selaku kalak si tek man Tuhan, dem kita alu keleng ate, bage. Tapi sinen jaman genduari, uga melala kalak si atena bangkit i bas kematenna nari, si atena masuk surga. Tapi dahinna labo bagi si sura-suraken Dibata. Tetap ia ngelawan orang tua, tetap ia rubat ras tetanggana, tetap ia la reh ia ku gereja, tapi atena masuk surga. Bage ia. Kuakap banci sijabap bas pusuhta sekalak-sekalak. Terima Dibata nge adi perbahanenta pe bage. Sijabap bas pusuhta sekalak-sekalak. Jadi, adi memang ateta masuk surga, ateta nggeluh ras Kristus, sidalanilah kegeluhenta bagi Kristus. Kegeluhen bagi Kristus e labo kita erban mujizat lang. Kegeluhen bagi Kristus e labo kita pegeluh kalak si mate lang. Kegeluhen bagi Kristus nina e, e me kegeluhen uga ate Kristus kita bage. Kegeluhen si setuju ras perbahanen Kristus. Memaafkan, adi banci sinen bas Kitab Markus nina, "Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu, dengan segenap jiwamu, dan dengan segenap akal budimu. Dan kasihilah sesama manusia seperti engkau mengasihi dirimu sendiri," nina. Em perintah Tuhan si harus idalanken adi memang ateta nggeluh ras Kristus. Dem kita alu keleng ate, dem kita alu kuasa Roh Kudus Tuhan. Adi nggeluhta pe bagi nai denga, adi nggeluhta pe rubak denga ras sekelewetta, labo lit Roh Kudus bas dirita, em perlu sieteh. Tapi adi nggit kita memaafken jelma si la bagi ukurta, banci kita nampati kalak si membutuhken, e maka lit keleng ate, lit Roh Kudus i bas dirita, i bas pusuhta sekalak-sekalak. Adi mulihi kita ku bas ceritata kerna Tabita, kerna Petrus bangkitken Tabita, maka jenda lit telu hal si ilakoken Petrus ketika ia membangkitken Tabita. Si pertama, isuruhna kerina si lit i bas ruangan e ndarat, gelah ia ras Tabita nca bas. Si peduaken, ertoto ia ngendesken dirina man Tuhan. Em contoh kalak si erkiniteken. Endeskenna dirina man Tuhan, ertoto ia, "Demi aku selalu kuasa KesahNdu, Tuhan," nina. Janah si peteluken e me, ngerana ia alu kata Dibata. Ia me perantara Dibata guna mbangkitken Tabita. Em ia contoh kalak si erkiniteken man Tuhan, janah uga sinen carana mbangkitken Tabita. Erkiteken keleng ate ras lias ate si lit i bas Tabita, maka mulihi nggeluh Tabita ndai. Oke, jadi labo perban Petrus, maka Petrus ngenca makana bangkit Tabita, tetapi perban lit keleng ate, lit kekelengen i bas diri Tabita. Maka nen Tuhan ia mehuli kap. Bereken Tuhan sekali nari kegeluhen man ia. Segelahna kai? Segelahna banci ia kembali mereken keleng ate man sekelewetna. Banci sinen arah invokasiota pe, maka enggo tangkas ikataken, "Nterem kal jelma si ngikutken Jesus," nina. I je nterem kalak si penakitna ipepalem Tuhan, sebab kiniteken man Jesus e me palas dalani kegeluhenta. Adi labo lit kekelengen, adi labo lit Jesus bas palas kegeluhenta enda, adi la si labo kita ertoto, labo kita tek man Tuhan, kuakap ntah kegeluhenta pe labo jore bage ia. Kita banci nggeluh ngasa gundari, kita banci erkesah ngasa gundari, tek kita maka Dibata nge si erbahansa. Bage ia. Tapi kai si terjadi bas kegeluhenta? Labo sisadari kerna si enda. Melala kalak si kesahna pe labo isyukurina. Sada kesahta e ngadi, lanai kita nggeluh. Tapi perban sada kesahta e nge si ibereken Dibata man kita makana banci kita nggeluh ngasa gundari. Em perlu sitanam i bas pusuhta sekalak-sekalak. Dibata si mereken kesahta e. Tapi e pe labo isyukuri manusia. Oke. Mada ia pagi-pagi mis ia ngenen HP, mis ia man, mis ia ku juma, labo lupa ia ertoto man Tuhan. Labo lupa ia ngataken bujur man Tuhan. Bujur Tuhan mereken nunga kesah man bangku. Em ia jadi bahan pelajarenta ku depan. Uga kita selaku anak-anak Tuhan bersyukur kita kerna kegeluhen, kerna kesaheta, kesah e lah gia si syukuri lebe. Kesah e, banci kita ngenen, banci kita ngerana, banci kita erdalen, tante pe banci gerak kerina, em kerina kerna kekelengen Tuhan man kita. Adi sinen situhuna, labo lit kuasata untuk ngataken bujur man Tuhan kerna kesahta, kerna kegeluhenta, bage. Labo lit hal si pas kal guna ngataken bujur man Tuhan. Tapi kai si lit bas kita, kai si banci ilakoken setulus atita, em si lakoken guna kita ngataken bujur man Tuhan. Ntah pe bas ogeta si enggo iogeken e ndai, kerna 1 Raja-raja 17 ayat 17 seh 24 nina, kerna sekalak nabi Elia mindo man Tuhan arah pertoton guna mpegeluh sekalak anak diberu si enggo mbalu. Carana seri bagi si ilakoken Petrus man Tabita. E maka ibegi Tuhan pertoton Elia, maka mulihi anak ndai erkesah. Janah nggeluh mulihi nina. Em, banci sinen arah Petrus, banci sinen arah Nabi Elia, uga ia mereken dirina guna reh kuasa Tuhan i bas kalak si enggo mate. Labo perban Petrus, labo perban Elia, labo perban Nabi Elisa, labo perban Paulus makana banci kalak mate nggeluh mulihi. Tapi perban kai? Tapi perban kuasa Tuhan si nggeluh i bas dirina pribadi lepas pribadi. Iendeskenna kegeluhenna man Tuhan. Sampati kami, Tuhan. Em si ate Tuhan, si ibahan kita man Ia. Adi siidah i bas pelayanenta, pelayanan si ilakoken Petrus ras Nabi Elia, mabai kita gelah tetap erpengendes man Tuhan, man Dibata. Sebab Dibata e me sumbul kegeluhenta, janah kenca kita enggo tek man Dibata ras enggo ndatken keselamaten, ertanggung jawab kita mberitaken kerna Kata Dibata man sekelewetta, gelah ia pe tek janah nggit ikutken Tuhan. Tapi kai si terjadi bas kegeluhenta gundari? Enggo ibereken Tuhan kekelengen e man kita. Enggo ibereken Tuhan kegeluhenta e man kita. Labo siberitaken kerna kuasa Tuhan e man jelma si nterem. Ngeluh ka nge kita, engkailah maka ngeluh pe? Oke. Engkailah maka erkesah denga pe aku? Em si usur ilakoken manusia. Labo kita bersyukur kerna kegeluhen si enggo ibereken Tuhan man kita. Iah, erkai pe aku nggeluh, dong keliko kanca geluhku e nina. Erkailah kam nggeluh pe, kam pe dong kelinca geluhndu bage. Em si la banci. Perban kegeluhenta e Dibata si merekensa, maka kita harus bersyukur arah kegeluhen si enggo ibereken Tuhan man kita. Janah adi enggo bersyukur kita bas kegeluhenta, si iberitaken man jelma si nterem. Melala jelma si langa sadar ia, kegeluhenta e, kegeluhen e, la, Dibata merekensa. Melala jelma si akapna kegeluhen e, ia ngenca ngatursa, kegeluhen e labo Dibata merekensa. Em ia si perlu iberitaken man jelma si nterem, orang tua kami, teman-teman kami. Uga kita selaku jelma si tek man Tuhan, si beritaken kerna Dibata enggo erkuasa dirita pribadi lepas pribadi. Adi Dibata la erkuasa i bas dirita, gundari lanai banci kita lit i bas gereja enda lah gia. Oke. Tek kita, maka Dibata si erkuasa i bas dirita, maka harus kita ersyukur, segelahna erteremna kalak si tek man Tuhan. I bas setiap pelayanan si ilakoken Petrus ras Elia, kerina erpalasken kuasa Dibata. E maka ketika pepalem Tabita ras kalak anak diberu si enggo mbalu, teridah arah cara si ilakoken Petrus ras Elia, uga ia ngendesken dirina man Tuhan. Segelah Dibata reh i bas ingan e, pegeluhna mulihi Tabita ras kerina kalak si enggo ipekeke Dibata arah kematen nari. Kita pe i bas kegeluhenta sekalak-sekalak, ula kita lupa mindo gegeh man Tuhan. Oke. Lit lagu bas kitab ende nina, "I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken, Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen." I bas Dibata ngenca lit kesenangen, labo lit arah kuasa-kuasa si deban. Dibata ngenca banci mereken kesenangen man kita, janah kita pe harus tek kerna si e. Mungkin em jadi palas i bas kegeluhenta, uga i bas Dibata ngenca lit kesenangen, i bas Tuhan kita megegeh. Labo lit i bas kuasa si deban kita megegeh, lang. I bas kuasa si deban megegeh kita kentisik ngenca, tapi terakhir e geluhta e perpanna. Em ia perlu sieteh, janah banci siaplikasiken i bas dirita. Segelahna i bas Minggu Jubilate enda, kita ngasup ersurak, ermeriah ukur i bas kerina paksa, janah lit perubahan i bas dirita, perbahanenta, pengerananta, janah i bas kerina paksa banci kita mabai kinitekenta reh dewasana. Sabap kinitekenta e si nelamatken kita. Kata terakhir si banci kupeseh i bas khotbahta enda, kuasa Dibata erban mujizat i bas zaman gundari. Kuasa Dibata tetap lit rasa gundari, kuasa mujizat, tetapi labo bagi si nai mujizat, pegeluh kalak mulihi jelma si enggo mate, kalak si pentang banci ngenen. Tapi kai mujizat-mujizat si lit i bas zaman genduari? E me kuasa-kuasa si banci nelamatken manusia. Tergantung i bas perbeben si alami manusia. Kita banci ngehadapi perbeben-perbeben geluh e, perbahan kuasa Dibata si enggo reh ku kita. Em salah sada mujizat si perlu ieteh. Adi tek kita nandangi Dibata, Dibata pasti megiken katata, soranta, totota. Tapi adi la tek kita man Tuhan, ngasa ndigan pe Dibata la megiken pertotonta e. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo pesehndu man kami, segelahna kai si enggo ibegiken kami Tuhan, banci dalani i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak, segelahna banci kami tek man Tuhan, janah banci kami beritaken kerna Berita Si Meriah bas jelma si nterem, segelahna reh nteremna kalak si tek man Tuhan. Enda ngenca pertoton kami, Tuhan, reh kami ku bas AnakNdu Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin.